Joto jazz style lukurang na ani pai play hamzak mungte hambay maya faro ang debra japan ni halam ram thakur rungno kotor ni rung srung nai zu pokbro bedding ni hoite tini ni ani topic ungkha Chwng Sikla Chalai Deshini Hamkrai Chini Yangtwino Phainai asa ka hwan sumungte kusuk na harmung no tuyo opat na organize klaiman ni bagui Sikla Jorani Khorang ni joto team members rongno na ani pai play hamzak mate hambay maya faro abu kubuino Chwng Sikla Chalai Deshini Hamkrai Chini Yangtwino Phainai Chini cucu nai so borok Chini Deshini Hamkrai ni bagui borok wan supporok khlaina mutung kono tai borok khlaimanla tamo ni bagui ki jora kuri ni bagui chuklia ni bagui nung ang Sikla Chalai tabuk situng sima jora srungma jora saiman ma jora chung Chini Deshini bagui samungma khlailaina nangnai te Sikla Hamkrai ni kok sakangkeno education ni kok Phainai rungpohor nung Gian azima se kuri hingke nung sima se kuri hingke Phainai generations romo nung tabu punugui tabu purungnai ti tabu beshir bagu nung mani ke technology juk mani bagu internet asake hai ungkha internet hamyaya ka hamdige bo tongo hamya dige bo tongo ke ba chung beshir bagu Chini time waste khai tongkha suinai kuri kha porinai kuri kha Chini suipurung tabu puru tongko asak kaham bija bok sui amro chung porina nangnai te gian azilaina nangnai ti Chini Bharat hapoto democratic country ungmani bagui chung politics ni ko masu sawo Deshini Hamkrai ni ko sakangkano politics ni ko masu sawo politics emon kaisa platform nungmu chung kanglai ni hoda hukumura nung kusugut langoi mano politics no thungdi politics bai thungjagui ta dongdi politics no thungdi politics bai thungjagui ta dongdi Chini Ghana state dai di Mizoram state borok samlo MLA MP minister ungna bagui borok politics no thungya borok hoda hukumur butike kusugut langnai financially facility butiki borong mane abni bagui se borok politics no thungo jong bo chai tok laina nangnai Chini hoda hukumula butiki kusugut langnai te abo belaino na kumani tai nuklayo khaklaimun Triprasar kongma sikisi sa yongla sersa kaya hinma hai omri bisingo se chung khaklayo nung jomatia nung omohi atike khaklaya ui chung jodo thansa ungui chung ma buta laina nangnai sei news rogo bisino nubotamu khonani bihik bai obo khaza khonani busa bai obo khaza amte hinke chung nukhungo se paila hinke bupro Deshini Hamkrai ni samung khlainai nukhungo se paigrana nangnai awri bakuina sana mutungo amte ke ungya ui Deshini Hamkrai butike ungai awro yang se chungtei batai to lainai nangnai te belaino nangpuk mani tabuk ni generations ni disease ka hai se drug thekjangma manu aro jotono khobja kha thekjangma manu emon kaisa manui nung khai kangkal aro ni overcome khai mangla aro ni phaina ni belaino ta te umor kaya sinino langma ari da kubang manu tongo thangnai manto Chini paras borok se duijona langma ari kha umor ka ebong ni umor bisingke kusungnai 20-21 years langma ari kha tamu ungka paitha gobung ni buma bufarong ni birman simi abuni bagune salmo tung omai hamya kamrogo kulugya ui chung Chini dofani Hamkrai no se chung nailaina nangnai chung Chini dofano putike kutugut langnai obasi nailaina nangnai te kaisa nung nugui siwi nung sai pun ani nogo khlaya ani busabuti khlaya te ani parawo drugs ro khlaya angta ni bagungna atugui ta tonglai Dar hingke o nokbar bupru nini nogo Phainai bupru nini parao Phainai nung saiman gala awri bagui nung saiman kan kele awareness program rok ti bu chungtai tok laina nangnai ti chungtai bo amati program rok focus khlai chungtai bo amati rok khlaina nangnai te paithabo ang obon sthana mo Chwng Sikla Chalai phan tongma jora tongma jora lai thangmani sika chung tabuk Chini hoda hukumno butike kutugut langnai obose chung jot to miliwi nai laina nangnai as arana ani ko mu thaksinai hambai